Сыр кәсіпкерлері әр кімнің дауысы маңызды акциясын қолдайды. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырған шараға қызылордалық тауар өндірушілер белсенді атсалысып жатыр. Өңірдегі іргелі кәсіпорын Абзал және К толық серіктестігі акцияны алғашқылардың бірі болып құптады. Бұл Қазақстан ғана емес, өзге де шетел нарығын сапалы күрішпен қамтамасыз етіп отырған компания. Өндірген өнімнің 30% экспортқа шығарылады. Қазір серіктестік өзі шығарып жатқан өнімдердің сыртына әр кімнің дауысы маңызды деп жазылған арнайы жапсырмалар тағуда. Әрине, біздің саяси өміріміздегі қоғамдағы ең үлкен маңызды осы науқан болып тұр, осы сайлау кезектен өткізіп жатқан сайлау. Әрине, осының барын біз өзіміздің өніміз арқылы өткізіп, соны халыққа жеткізіп, осы сайлауда, әр азамат осы сайлауда өзінің дауысын береді деп ойлаймын. Барлығы бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып дегенде осы белсенді түрде қатысса екен деп.